Gracious me. Ooh, do you know anyone famous? Hey, it's time to hurt somebody. So, what do you want to do? Oh, God! I'm a little teapot, short and stout. That's not good. The pain! Disgusting, muchacho! This is weak, donkey donk! No. Will you take it? Buddy, angry! I no match for you! I know a psychologist! Put that back. Yeah, just put it back. No! Ha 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 ha